He asked he's allowed 5 minutes for recovery, but Olivier Cost is reaching into his pocket. Looks like he caught him with a low blow. Couple of nice knees to the body. Tang is mentioning that he to Olivier Cost. Yeah, it looks like it kind of just it came up. Definitely the trajectory was up into the stomach. This definitely kind of halts his momentum. And I think he's going to try to get right back into it. All right, time. Ready? Breaking the action here in this first round. See, there's that first attempt on a shot. Very easily defended by TL Tang. You can see him on it. He gets more momentum. Tang will look to use that knee. Oh, there it is again. Well, on first look, I must say that didn't look low, but I'm prepared to be corrected by the replay. You heard a very, very loud, I won't call it a groan. It was a noise of great discomfort from Sunoto. I wonder if we get some sound on that replay, because I think that caught the cup pretty flush, Steve. I could almost yell to the action. But that one, I don't know. I mean, visually, that visually looks... it looks pretty close, but you could hear the scream from Sunoto as he crashes to the canvas on Right. that knee. I hope it wasn't another noise of something breaking, like a rib or something. That was up there around the rib cage. Visually, Right. though, I must say, the way I warned saw you it, the first time. one. I warned you. The athlete is allowed up I to understand. 5 minutes for recovery, This but one- Olivier Cost is reaching into his pocket. Please stand clear of the tram doors. So he's been given a yellow card. He's not at all happy about it. Listen, listen, I'm, I don't mean I can't see. You, Yeah. you wanna hurt it as well. That was, that Yeah, was, I don't mean that. It was not my intention. Hello, CCN a kan zohtu le thazaang a kan petu dawtmi Chin nu le pa u le nau vialte hna lunglawm tein CCN nih kan in don hna. Tuni i tuzaan caan i Hello. No, no, no. Am si bik ah ti mi tampi nih cun an in theih ko lai, kan in theih ko asinatein na chungkhar Nan aw ka thei kho lo. Ka thei kho ma? Connection ca ṭha ngai ko natein. Video nan piahmi pawl aw ka ka theih i nanmah aw tu chuak ti lo. Atu ta na thei cang ma? Kan thei kan thei. Christina kan thei ko. Amah lei connection sa ma? Tu cu A ṭha ko ṭha ko. Okay. A si ahcun a hmasa bik ah ti mi tampi nih an theih cang ko nain an thei lomi and C gates. Na family Check for all personal belongings before leaving the train. Na ngai Ka keimah ka min cu Ṭial Cung Thang ka si. Ka ṭhutnak min cu Ṭial the Dragon Lake Thang an ti. Keimah hi nupi ka ngei, fa ka ngei, fapa pahnih ka ngei. Atu khua ka saknak hi Florida khua ka sa. Maitan na hawi hlan te dah timhlamhnak na ngei timi kha tlawmpal te van chim. Si sunu puai hi zarh riat chung hi camp ah kan um kan ti lai cu zarh riat chung biatak tein i kan cin mah cucun diet te pawl maw a herhmi paoh kha zarh riat chung kha mi kan i ṭhuat khawhnak ding ah hin zarh riat chung kan cin. Nice to meet you, Randy. Yeah. Yes. Sorry, I'm doing intro a little bit. Atu nai na ṭhuat lai ah khan ti ko, zeitluk in dah nangmah le nangmah zumhnak na ngeih? Si, tutan ka ṭhut lai hi keimah zong biatak tein ka cinh i maw zarh riat chung bak khawn den lo nak khawn den nak ka hman lo zarh riat chung bak ṭha tein ka cinh i ka ngan a dam te le cu mah vialte ka cinh chungah mah tu tutan ka ṭhuat kha ngandam tein ka pum chungah zeihmanh fahnak um lo tein ṭhuat ka kal khawh si. Kan duhmi Ni khuat lio ah khan nan hmuai a piat ko, nan hmuai a piat a si i a piat a si ko, asiloah ka tei tuk caah a piat bantuk in dah na ruah, zeitindah nangmah nih na ruahmi te kha Voi keimah nih ka sumpi ka a paw bak a si ko tiah ka ruah maw cucun video te zong khan nan zoh cio le nan hmuh ko lai dah ka ti. A paw bak si ko tiah kanmah nih cun kan i ruah nain amah nih a paw si lo a ti ahcun chim awk ṭha ti lo cu ta. Kan i lawm tuk. Ka u bawi nih khan nangmah nih halmi na ngeihmi te kha nangmah nih caan hman ti lo ti. Okay, ka lawm Christina. Cun Ṭial Thang kan i lawm. Kan Ṭial Thang kha atu he a umnak Singapore khan Florida lei ah vanlawng a zuan lio a si caah khan airport ah a um i a men lo tuk ko nain a ngah ko ti caah khan kan biaruahnak tete kha lam zong kha van chia pah kho men. Tiah zohtu nih zaangfahnak tein lungsau te tu in zoh khawh rak zuam law. Hi Ṭial Thang kha biahal kan duhmi cu nan i vuaknak kong kha tlawmpal te cu Christina nih an hal cang ko caah khan nan nan i vuaknak atu tan nan i vuaknak he a min ah khin min an sakmi si tikah khan nan van i chuah tikah khan Na a voi aw bak khatnak a bik tlik tuk ee. Na na aw bak ma ka thei lo chwe ma. Okay. Okay. Okay, na van thei cang ma kan aw? Ṭha cang ma deuh ah ti hin. Eh, ṭha cang, ṭha cang. Okay. Keimah aw ta ṭha tein na van thei cang ma? Si na aw ṭha tein ka theih cang. Okay, okay. Eh, ka van hal duhnak cu nan na vuaknak i tutan Singapore nan vai vuaknak kha a min ah bad blood ti hrawng in nan ti kha nan bunh caah khan an bunh caah khan mah kha cu bad blood ti cu thin thinlung zong ah khin phundang te a lo. Biatak te bak in biatak te bak i phomh lawlaw ding hrawng khi a si i bantuk in nangmah zong nih ṭha tein preparing na ngei na bak nan vai nan van na ṭhua taktak i a voi khatnak ah khan red card yellow card an pek ti kha kan hmuh. E mah khan tlawmpal te na ralring cang la va si kaw. Red card an pek khan nangmah zong nih nan damnuci referee pa kha Oliver si ko dah ka ti. E Oliver si dah ka ti. E khapa hi khan biaelnak nan neih te kha mah cun mah kha te kha hika cu kan miphun sinah chim Amah nih khan warning kan pek cang a ka ti. He warning na ka pek zongah a tang ah ummi a ka sunik mi cu khuk suk lo ma ka hauh lai ka ti ka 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 suk hrim mi si lo ka ti. Asinain tuah awk ṭha ti lo na suk cangmi cu a ka ti a ka pek a til zong si lo zaangfahnak tein na ka zoh piak ṭhan. A paw bak a si ko kan kan ni kan cin tikah zarh khat a vui hnih lengmang kan i ṭhuai kan cem ah khin maw. Kan sukmi khi zeidah kan suk ti khi cu kan i theih ko kanmah tein. A si bak lo rak ka check piak ṭhan ko ka ti a ngah ti lo e yellow card kha ka pek mu cucun kaa ṭhuat kan i ṭhuatmi kha no contest in no contest in an tuah. Lung cu a fak ngai zeiruang ti si ahcun tuan deuh ka chim bantuk khan zarh riat chung bak mi ruah hin kaa timhmi si. Mah cucun ka tei bak lai tiah zakhat ah zakhat zong zumhnak ka ngei fawn mah pa kha maw. Nain teinak zong hmu loin zei kan ti le cu minchiat minchiat khan man cu maw yellow card punishment he ka tlung i a fah cu fak tuk sinain kaa ṭhuat hlan ah thla ka cammi cu Pathian nangmah nih ka caah a ṭha bik in khua rak ka khan piak ko ka ti i ka ngaih cu a chia lo. Ka ngaih cu a chia tuk ko nain ka ngaih cu a chia lo. Pathian nih ka caah a ṭha bik in khua ka khan piakmi si ko ti kha ka theih ṭhan i mu. A si ahcun cuti si ahcun vei ah khan nan na vuak ah hin khoika bantuk zei bantuk MMA zong MMA zong ahcun siseh cucun Uf Uf UFC zong ah khin khi bantuk event ah accident a can ah khan medical exam khi minute 10 20 hrawng kan tuah hnu ah khan mah hnu ah khan puai ring circle chungah kan lut a ṭhan i puai kha thawk a si tawn. Nannih kha puai kha nan thawk ti lo. No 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 tik A chim awk a ngei ma? Kaw na thei lo te. Set ka vun theih ṭhan cang nan aw a tlau lo nanmah lei kha. Veisala nangmah kha motor na cit pah ruat ah ka te na um kal pah si rua ka te. E Si motor chung poi lo poi lo van nol ko la van nol ko la poi lo. Ka do le kan caan kan caan ko a kai zei kan ti le kan phak ding ah kan phan kho lo e mah ca cu cu rak ngai cu za na za. An hngah deuh awk kal si ko na te khan mipi lei kha caan kha an rak an rak chimh cang hna caah khan a si pah. E ṭha tein ka aw na van theih cang la dah ka ti. Ka aw na thei ma? Nupi hna rak ngaithiam ko law. Vei ruangah hin si pah ko. A tun pah a si i motor cungah a si, airport chungah a si caah khan caah khan a si pah. Si vun tun deuh kha vun ka hal ṭhan cang la fiang a fiang men cang le dah ka ti. Okay, okay. Kan hal duhmi cu mah bantuk hi vel ah hin Danluci nih stop a si ahcun accident thil um tawn a um tawn e asinain 10 minute 20 minute hrawng kha medical exam tuah hnu ah khan ring circle chungah khan luh ṭhan i puai kha thok a si tawn. Kha nannih kha thok a si lomi kha kha thil nih cun aa titer an ti kha bantuk ti kha kha na kan fian kho hnga ma? Si ma tikhin direct cun i ṭhuat ngah ti lo zeiruang ti siah cun dailuci te nih khan decision an khiah cang. Kan i khawn tikah khin minute 5 zei kan ti le cu ring chungah khin minute 5 recovery nak a caan kan ngei. Minute 5 khan ani ka dam kho le lo a ti. Mah ruang khan kan fight kha an off mi no contact an chiah mi si. Amah nih khan dam si lo mah khan tho ṭhan si lo kan i kan i kan i celh ṭhan ko le mah zan ah khan nan a tho kho ti lo. Okay. A si ahcun nangmah nih hei ruah ning ahcun mah cu accident na si bak lo ka tuah hramhram mi si ko tim na ruah zeitin mah te kha mipi zong nih theih an duh la dah tiah ka ruah. Ka tuah hramhram mi bak si ko. Zeiruang ti cun kan nih cu clinch kan te maw mah mah hi mah hi pa hi ṭhuat ding rai hin kan cinnak ah hin thongh le khuk suk deuh in kan cin. Ani kha tlaih khih thiam mi si i a ka tlaih lai i a rat tikhin a ka khuk in ka suk te la ka ti lengmang mi si. Ka suk mi kha a paw bak a si ko. Ka suk hramhram mi zong a si fawn ko. Mah cucun mah pa kha zei kan ti lai cu fak la knockout hrimhrim ka kaa tim mi si keimah zong nih khan maw. Asicun aa titer, aa titer ti deuh in na ruahmi si teh. Si keimah nih cun zei kan ti lai a ka tengh khawh ti lo khan zei kan ti lai cu easy way out a kawl rua tiah ka ruah. Okay. Asicun ma cu support pakhat a simi nih maw lente aa cal ve mi nih nan hei awn ahcun laksawng kha nan pek ding si. Nan puai zong hmailei ah mah nakin a ngan deuhmi ring chungah luh ṭhan ding hei ti bantuk kha va si hna va si maw. Anih nih cun bantuk kha puai kha cang lawlaw kha sunghnak a duh deuh tinak si lo cu. Si si ani ca ani ca cun aa kaih deuh cu ta. Vai ah ka ṭhuat dingmi zong kha ka ṭhuat ti lo e. Tuan deuh tuan deuh ah inn ah ṭin kho cu. Okay. Asia khapa he khan nan puai cu va dih cang si kaw hi hnu ah kan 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 ring chungah kan lut ṭhan la ti bantuk timhlamhnak um maw siloah midang he dah hei ti bantuk maw? Zeitindah? Si March thla khi March ni 11 khi amah khan i ṭhuat ding ah kan hal hna i. Amah nih a ka ngamh paoh ṭhan si ahcun March ni 11 ah kan i ṭhua ṭhan lai. A ka ngamh lo si le cu midang he kan i ṭhua ko lai March thla. Tampi Pathian nih a ka chiah si ahcun March thla khin len te kaa celh ṭhan lai. Okay, okay. Ka lawm. Christina, hello. A dangdang na ngei la dah ka ti. Ka lawm. Nak hal kan dih ka ti. A si ahcun ka von hal nolh lai i ci fiang deuh te khan tunai na von hal mi te kha a ti maw timi zawn te khan U Ṭial Thang tunai na va mipi nih kan in zoh tik hna ah khan cheukhat pawl cu kan mitthli tiang a tla. A ruang cu ahohmanh zei lai teitu maw teitu a um lo tikah khan nangmah kha teinak a hmu bak lai ti kan in zumh dih tikah khan mah pa kha Indonesia pa kha aa titer tiah na ruat maw? Zei ruang ah dah aa titer an ṭih deuh i maw si? Zei ruang a paw bak na chuih ko mi bak kha na chuk ko mi bak kha a vei malo kha aa domh cu mah kan hmuh tikah khan zeitindah aa titer mi si timi te kha van kan fian ta law. Si vikhat ka thong mah khan vi vikhat ka thong khan a hmai khi aa thleng colh. Zei kan ti le cu khi ring chung um duh lomi khi a lo cang kan kan i vei lio te khan maw kan i ṭhut lio te khan mah ka khan a paw ka vun suk le cangka ti khan zei kan ti le cu vanṭhat aa ti ko le cu mah caah cun hi cu ka tho duh ti le ka tho ti le lo tiah aa ruah i si ko rua ti ka ruah. Keimah nih cun zakhat ah zakhat zei kan ti le cu ka sukmi zong kha a clean bak ko tiah ka ruah. Mah cucun video kan zoh ṭhan zongah a clean bak ko. Amah nih khan zei kan ti le cu mah zan kha lentecelh a huam ti lo i a si lai dah ti ka ruah. Oh, an ṭih deuh i zong an ṭih deuh i si ko rua kha a sung lai aa theih i ka a si ahcun ka van ti rih i mah bantuk a ho tei timi um loin puai a dih tikah tikau amah One Championship hruaitu lei in tah dantatnak timi hna a um maw bar ti bantuk a um maw zei bantuk a si ti te Dantatnak he yellow card kan hmuh paoh ah khin kan hmuh dingmi chung khin 20% a kan fai. A fak taktak kan nih lente aa celhmi caah cun zei kan ti le cu tax Singapore ah kan pek rih, German kan pek rih, 20% a kan fai rih ah khan cun a dih kan dih cang ko. Kan lung a fak bak. A si ahcun cu U Thawng nangmah nih khan van peh law kei kha a hnu ah ka van peh ṭhan te lai ti. Nangmah sin khan caan kan van pek ṭhan. Okay, thank you. Ṭial Thang, cucu nan dan luci pawl nih kan ti la cu a fawi ahcun nanmah one champion nih te one champion nih dantat a si tikah khan bar bar hei ti bantuk cu um lo te. A um lo ba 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 Khat te na bar hnga hei ti bantuk cu. Okay. A um lo a kan a kan fai mi lawng kha si a kan fai mi kha fak. Okay, okay. Cuti si ahcun mah na mah pa na opponent pa kha mah na opponent pa kha a fawinak cun a lih a chim kan ti la cu a chih kan ti la cu a chih caah khan voi kha piat te bak an ruah. E a zei set ah a zei set ah tiah amah nih cun ka zei hi dah ka ṭhih tiah aa ruah. E mah a ṭhihmi si ti na ruah i nangmah zong nih ta a paw bak ahcun ma na sukmi si timi te kha te bak in kan chim ko tuah. Ah keimah nih cun a paw bak ah a si ko tiah zakhat a zakhat ka sukmi si cu maw maw cu cun lentecelh ahcun a til ahcun hohmanh nih suk hrim cu um lo cu. Thank you very much. You were here, right? Yes. Because No. some of them next door is what I was asking. Oh really? Yeah, No. they were putting some of them at courtyard. Yes. But I had them down as residents. Okay. I don't know. Thiam ko lo maw? I'm pretty sure you're here. I'm pretty sure I'm here. Yeah. Ba bak se. All right. Thank Singapore you. in khin vanlawng a zuang i airport in Yes. a ṭum bak si caah khan a zohtu zong nih rak ngaithiam ko law ti kha nan chim ṭhan ka duh. Okay. Hello. How are you? Yeah, and take a look. Pei lo, pei lo, pei lo. Tang T H A N G. T H A N G. Vei pawl cu mah karlak te ah Cawngia bantuk kan lut le atu he US ram ah mah Chin National Army te mah CNA an calendar te kha chuak. I mah te kha nanmah nan umnak state cio le khua cio ah Chinland Club sinah 15 te lawng a si. mah kha thazaang rak pe cio hna u tu te thazaang he kan farle tete hna zong ral an tuk ral chungah te an luhnak kongkau kha mah kan in hmuh hna. Si, kan lawm. Eh, Ṭial Thang ka van nan halmi kha na van nan manh lo. Chas Kelly. Na manh cang dek maw? Si ka vun manh, sorry. Okay, a poi lo, poi lo. Ka pa kha nan ne nan ne nan ne singkhawl hna te ko si le te. Zei zeitin kan ti la personally cun na thei men na lo personal te cun sinatein one champion team pakhat a si ve tikah khan zeitluk in dah anih dah skill a neih i zeidah na zenhmi a si mah kha te kha chim awk ṭhat ahcun na kan chim ko lai. Si atu kan i ṭhuatmi pa kha one championship bantamweight ah khin kan pawng ṭan ah khin vui tam bik a teimi pahnihnak si lo cun pathumnak si rua ka ti tu khi. Anih khi tlaih khi a thiam pah mi si i a tlaih khi skill kha ka respect kan ti le cu. Paṭhawng si Indonesia pa paṭhawng bik si kan ti le cu Indonesia vialte lakah khin one championship ah teinak zong tam bik hmumi si. Okay. Cuti si ahcun vei ah tunai Singapore in na vuak ah khan a phunphun a va um la si kaw. A min ahcun bad blood ti va si i zei kan ti la nang kha ta zei bantuk hoih in dah zei bantuk belt dah naa cuh timi te kha mah chim awk a ṭhat cun rak kan chim ko la. Kei hi belt ka cu belt ka cu rih lo kei hi tu hi ranking system ah ka kai cuahmah lio si i mah puai nih khan tam deuh a ka hrawh kan ti le cu cu ruangah ti si cun kan hnulei puai kha le ka sung. Atu le mah kha ka si ṭhan i zei kan ti le ka ka credit khi tlawmpal te a ṭum deuh nain kai kai tar ṭhan ko si ko. Mah kha cu ma Okay. Hlan lio nan i vuaknak te kha ka rak sung na ti tikah khan mah kha lio ah zongah khan bia kha cheukhat nih khan an rak i ruah len ka ka rak ka rak ka rak zoh tawn i rak hmuh ve. I kha na sung kha zei ruang ka sung tiang na ruah ko. I just need one room. Yeah, but he have multiple. Just give me. Kan kan thei thiam ko maw? Tu khe No one is in yet. I think check in the Yeah, tuah I'm the hrawng first si rua dah person. ka ti. Yeah. Okay. Sorry, guys. Poi lo, poi lo. Na van na manh dak ma? Si si ka vun ka vun man ka vun ka hal ko. Okay. Makha atutan ti si lo in maw naite nih situ he na na velhnak kong si lo khan mah hlan deuh i na sunghnak kong te kha makha na chim bang khan zarhkhat zarh hnih hrawng cu preparation khan na tuah peng na va tuah lo si ko. Sinain na sungh tik khan zei ruang bik dah ka sung tiah na ruahmi si? Mah pa kha ṭhawng deuh mah zan ah khan. Mah cucun mah zan kha excuse lo maw mah zan kha training zong ṭha tein ka tuah ko natein zei kan ti le cu keimah le keimah khe I didn't feel myself. Ka ke a thi dih lente kan i ṭhuat tikah khin ka ke a thi dih mah ka ke a thi mi lawng te kha ka ruat zei ruang dah si hnga ka ti. Ka keimah nih ka vun thong a mit kha a mit ti hin a roll up cang hi cu ka nak out cang lai ka ti. Ka step rua ka ti khan ka step ti lo amah tu nih ka mit duk lila kan rak ka ṭhuat ṭhan. Zei kan ti le cu tlawmpa te zei kan ti le mah ka ṭhuat lio ah khan lunghnoh siatnak a lenglei in tlawmpa te an um pa ka ti le cu mah ruang bik ah khan kan sung rua tiah ka ruah. Okay, okay. Cun MMA ah hin voi zeizat dah na velh cang? Voi zeizat dah ring chungah na luh cang e? Voi zeizat dah na awn cang? Voi zeizat dah na sungh timi te kha na kan chim kho hnga? Professional cun vui nga ka lut cang. Amateur hin cun vui tam ka vui hlei nga hrawng ka lut rua ka ti amateur khan cun a zapi tein ka thei ti lo. Nain professional hin cun vui nga one championship ah vui nga ka thua. Vui thum ka ong, vui khat ka sung, vui khat rel lo an chia. Okay. All right. Okay. I'm done. Ite, Thank you. All right. Okay. Christina, alok na ngai la dah ka te. U u tiang chung a thi ahcun mu bantuk MMA ṭhuat na hnanak ding ah hin caan saupi na la. Cinh ha ding vialte cu na cinh ve, cim hna na kal. Sacrifice hna ding vialte cu sacrifice bak ve asinatein ruah lo piin hi bantuk result na van hmuh tikah hin zeitindah One Championship dai nawl a ngeitu sinah zei bantuk zei bantuk dah chimh ding na ngaih chat ding ka ti le si chim duhmi te um a si ahcun chim na duh si ahcun van van chim ta law. Si mah vialte na question kha kha ten na vun Na lungtlin lonak ka ti le ci te atu MMA nak ah hin cim kal ding zong na kal sacrifice ding vialte cu na tuah dih ve asinatein lo in hi bantuk result na van hmuh tikah hin MMA nawlngeitu dai nawlngeitu kan ti le cu sinah lungtlin lonak na ngeihmi a um maw asilole zei bantuk khin dah comment na duhmi hna um a si ahcun van kan chim kho law. Si atu atu chan hi cu maw 2022 si cang i technology zong a ṭha tuk cang kan ti le cu khi bantuk mah bantuk te hna a vun um sual ah khin cun kan video te khan rak kan zoh piak hna selaw maw ṭhan ah mah ka khan decision khi rak kan khiah piak ko hna selaw a ṭha tuk hnga. Kap hnih lei in lungthin a dam deuh hnga maw? Atu cu mah bantuk kha a um ti lo tikah khan a poi ngai. Okay, a ṭha tuk a si ahcun amah atu nai nih na ṭhuatmi pa he khin August March ko te March ah khan ṭhuatnak caan ṭha hna hei ngei ṭhan u law nangmah he aa titermi vialte kha zeiti thinhun in maw i cinat lonak ti bantuk thinlung ngei in revenge nak hna khin a si sual hama tite khi na thinlung put van kan chim kho law zeitindah timhtuahnak na ngeih te ha? Timtuah ning cu kaa timtuah ning bantuk tein kaa tim lengmang ko lai. Zarh riat chung training ka tuah ṭhan lai. Cucun zei kan ti le cu a dih cangmi kha cu a dih cangmi si ko e. Mah puai tik ca kha cu amah puai a dang te si ko le maw. Mah bantuk revenge hei te nak lungthin cu zei kan ti le cu mah lungre lam a thei ka ti keimah caah ka duh lo. Ka lungthin dam tein ka chiah lai e. A dang ṭhuatmi bantuk tein ka ṭhuat lai e. First round hrimhrim ah knockout kaa tim lai. Okay, kan i lawm tuk. Fiang te bak in bia na van ka leh i ka lawm tuk. A si ahcun Ku Ṭial Thang nang hi Laimi tampi nih thazaang kan in pek lawng si loin Lai holh a thiam lomi kan unau Kamplet, Paletwa, Zomi, Matupi te bantuk cun amah Kawl zong nih khan thazaang tampi in an pek tikah khan Lai holh kan chimmi hi an i fian ve an i fian le lo caah khan Kawl holh a tlawmpal te caan ka van la ta lai i ti. Leh awk a ṭhami paoh khan nangmah nih khan naa fian tuk kha van ka let te law. Ah, zeitin mah vialte a kan zoh dingmi hmai ah ka kawl holh na ka miak dih lo ma? A simpitnak paoh in nangmah nih khan van ka let te ko law ti kei zong kawl holh cu ka thiam lo. Cucaah cun a kan zohmi atu zing biahal atu atu zan i a kan zohtu Chin miphun vialte nih khan nan kan theihthiamnak lai kha kan van sawm hna tlawmpal te ka van la ta le i မင်္ဂလာပါကိုတဲထန်းပထမဆုံးအနေနဲ့နော် မင်္ဂလာပါ ပြီးခဲ့တဲ့ပြိုင်ပွဲနဲ့ပတ်သက်ပြီးခန်းစားချက်လေးတွေပြောပြပါအောင်ရှင် အာကျွန်တော်ခန်းစားချက်ကတော့ it feel really bad. It's not good, but အခုကျွန်တော်လောက်နိုင်တာဘာမှမရှိတော့ဘူးလေအခုကျွန်တော်ကျွန်တော်ကနောက်ပွဲနောက်ပွဲဆိုပြီးနောက်ပွဲဖုနောက်ပွဲဖု I'm just gonna prepare for my next fight harder, and whoever they put in front of me, my job is to knock them out. ပွဲထူပြီးတဲ့ဥစားအတွက်ကကျွန်တော်ဟာဘယ်လိုပြောမလဲ I don't feel bad. I don't, you know, what is done is done already. Thank you. ပြီးတော့နော်အာ social media တွေမှာလည်းပဲပရိသတ်တွေကပွဲနဲ့ပတ်သက်တဲ့ရလဒ်ကိုပေါ့နော်လက်မခံနိုင်ကြဘူးအာဒါရဲ့ဆုံးဖြတ်ချက်နဲ့ပတ်သက်ပြီးလဲအာမမျှတဘူးလို့အာအဲ့ဒီပွဲကြည့်ရတဲ့ပရိသတ်တွေကပြောနေကြတယ်ဆိုနေကြတယ်တချို့ပရိသတ်တွေကငူတော့ငူတယ်တဲ့အာအဲ့ဒါနဲ့ပတ်သက်လို့အာပရိသတ်တွေကိုရောဒီပြပွဲနဲ့ပတ်သက်ပြီးဗာမျိုးပြောချင်ပါတလဲရှင် အခုလူကျွန်တော်အမေရအားပေးတဲ့လူကျွန်တော်ပရိသတ်တွေကိုကျွန်တော်ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်လို့ကျွန်တော်ဒီကနေ့ပြောချင်တယ်အားလုံးကိုကျွန်တော်ရန်ချစ်ပါတယ်အာအာကျွန်တော်တို့ ဘယ်လိုပြောမှလဲဟာဒီဒီလိုမျိုးဖြစ်တာကျွန်တော်တို့အာ control နိုင်တာမဟုတ်ဘူးလေဆိုတော့ပရိသတ်တွေလည်းကျွန်တော်အားအားပေးကြပါအောင်နောက်ပွဲနောက်ပွဲထူးဖို့ကျွန်တော်ကောင်းကောင်းလေးလေ့ကျင့်ပြီးတော့အဲ့ဒီနောက်နောက်နောက်ဆိုရင်အဲ့လိုမျိုးမဖြစ်အောင်ကျွန်တော်လေးပြန်ပြန်ကြိုးစားမယ်လို့ပြောချင်ပါတယ် Hello. Christina na um ma? Na um ma? Okay, a khal ko. Oh, sorry, keimah kha ka connection a van a van tlau ta i si sorry tuk si. It's okay. Yeah. Ka pe lai ma? Yeah, pe ko, pe ko. နော် ဟုတ်ကဲ့အာပြီးတော့တတိယအနေနဲ့နော် MMA အားကစားသမားကောင်းတစ်ယောက်ဖြစ်ဖို့အတွက်ဘာတွေအရေးကြီးဆုံးလို့အာကိုတယောက်ထားထင်တယ်လဲရှင် အာကျွန်တော်အတွက်ကတော့အာ do you really want to do this you know အာနင်တကယ်ဒီဟာကိုလုပ်ချင်လားဒီ MMA ကပိုက်ဆံလည်းမရှိဘူးပြီးရင်ဟိုဘယ်လိုပြောမလဲအာတအားလည်းခက်ခဲတယ်အာတခြားအာဘယ်လိုပြောတခြားအားကစားနဲ့မတူဘူးအာကျွန်တော်တို့ကျင့်တဲ့ချိန်မှာလေ့ကျင့်တဲ့ချိန်မှာလေတယောက်နဲ့တယောက်တကယ်ကိုထူးပြီးတော့ကန်ကြတယ်ဆိုတော့တအားခက်တယ်အဲ့ဒါကိုကပဲမေးပြီးတော့ဒီဟာကိုနင်လောက်နိုင်မလားနင်တကယ်ဒီဟာကိုတကယ်နင်ကြိုက်လားဆိုတာအစည်းကြီးဆုံးကျွန်တော်ထင်တာတော့ဘောနော် Okay. Thank you so much. U Boy nangmah nih kha van peh ṭhan law tlawmpal ah khan ka van hal ve ṭhan ti lai mu. Okay. Okay, kha cu Kawl holh sala lo. Kawl holh sala ka tlau sal la. E Lai holh in van in hal ko ning la. Kei kha cu. Atu he Chin National Day si cang lai. MMA na luh hlan ah hin paih lei ah khan a min thang ngai ve mi na si. A thiam zong na thiam, cun mipi zong nih paih in Lai paih in thazaang pek in MMA chung na va luh tiang khan mipi nih support mi le thazaang pek mi na va si. E atu Chin National Day hna van si cang va si ba MMA in lente nai celh hnu ah khan kanmah Lai paih he nai pai bal maw? MMA na luh hnu ah mah cun vei teh hmailei ah teh kanmah Lai paih he paih ṭhannak ci maw? Si MMA ka luh hnu zong ah ka pai ko nok sung bik ka paih kha 2020 ma si ka vun philh rua. Paih hi ka duh bik mi lentecelh si. MMA nak zong ka duh deuh. Ma cu cun paih hi a thianghlim bik mi lentecelh ah keimah nih cun ka hmuh. E paih cu zeitik hmanh ah ka pai le lo ti cu ka chim kho lo. A caan ka ngeih si ahcun a caan umnak poah ah ka pai ṭhan zungzal ko lai timi ka chim ka duh. E kanmah Laimi Laipa simi paoh nih cun kan chan chungah vikhat tal hi cu kan i paih dih ding si tiah ka ruah. Okay, kan lo. All right. Cucun te na paih chungah Lai paih na rak a paih chungah khan a fawinak cun paih le atu bantuk MMA fight kha cu a dang tuk va si ko. Asinain Lai paih na paih lio i preparation na ngeihmi le atu na ngeihmi kha zeitluk dah a dan. Cun kan la kan Laimi kan nau le te ti ko si. MMA zongah a lut a duhmi an um a si ko. Kha bantuk te hna kha nangmah nih zeidah mate mate hin timhlamhnak ngei u tiah na duhmi hna kha rak kan share ko tuah. Si kei hi ka ngakchia tein aa paimi ka si. Zei kan ti le cu American ka phak hlan zong aa pai lengmang cangmi ka si ka ngakchia tein. Paih hi cu zei kan ti le paih nih a ka bawmhmi he lungthin ṭhawnnak a ka pek. Minung zei paoh he maw minung zei paoh he lente kaa celh kho aho paoh he kan umṭi kho tiah keimah nih kaa ruah. Mah cucun mino lei mino pawl lente MMA lei hna lente celh a duhmi an si ahcun hi bantuk paih ah siseh mah cucun anmah American wrestling ah siseh tlaihkhih hi thiam taktak a herh. E paih lawng cun a za fawn lo. Amah American wrestling zong hin an i ṭhuat khawh cun i ṭhua ve aw. Mah cucun kanmah Lai paih hi cu nifate i paih kho nga ko e zei kan ti le cu a herh bak tiah ka ruah paih thiam he. Okay. Tuan deuh ah khan Christina nih an halmi pakhat te kha a um sana te khan van hal ṭhan kan duhmi cu kha bantuk ah nan van situ ti si ko rua dak ti nai te opponent na ngeihmi kha Indonesia pa e kha pa he khan nan van ring chungah nan van a vel i nan van a chuai ti ko si law mah khan zeilo kha an pek khan zei kan ti la tlawmpal te khe zei kan ti minung sinak an maw tlawmpal te ka deuh hau ti bantuk hin na ngei maw? Cucun zero kha na pek ah zeitluk in na rei a ṭum ahcun rat khat an van na pek khan a fawi ahcun zei dah cang puai cu a piat cu maw makha makha khan maw zei bantuk punishment dah a um timi ti kha. Si yellow card a kan pek ah khin 20% a kan fine. Maw cucun mah lawng si ko. Hopaoh warning pek ahcun kan i ralrin deuh a hau ti cu kan i theih ko kan i theih ko cu mu. Mah ruangah khan nain kaa ṭhuat ning cu ka thleng hlei le lo. Mati khan vui dang kaa ṭhuat zongah lungthin dam te mati khan kaa ṭhuat ṭhiamṭhiam kaa ṭhuat ṭhan ṭhiamṭhiam ko lai. Kan hnulei yellow card ka ngahmi kha keimah ka lungthin a ren ruang zongah a si rua tiah ka ruat lo. A cang sualmi si ko i mu. Keimah lei cun remh tu kawk um rua tiah kaa ruat lo. Okay. E keimah biahalnak cu a donghnak bik ah nangmah bantuk MMA ah MMA fight ah hin MMA team bantuk ah hin a lutmi hi pakhat pahnih te khi an um hna i a fawinak cun na nau le hei ti ko si le te bantuk sinah biacah le biachim na duhmi kha mah kha keimah a donghnak biahalnak siseh. Si a a ṭha tuk kanmah kanmah Laimi nih mah bantuk lentecelh kan duh hi maw? Zei kan ti le cu a ṭha a ṭha tuk i zuam u. Nanmah nan i zuam paoh si ahcun atu One Championship lawng zong si lo UFC zong ngan zei a um Bellator zong a um. Vawleicung promotion ka ka tampi an um. Mah hin kanmah Laimi hi ho nih dah champion kan si kho le lo tiah kan chim khawh. Ni nikhat ahcun kanmah Laimi ah UFC zong ah champion kan um lai, One zong ah kan um lai. Kan i zuam a hau, maw cucun Pathian kan i bochan a hau. Kan i zuam paoh si ahcun zei paoh kan si kho dih. World champion zong kan si kho, zei kan ti le cu. Nain i zuam a herh. A tlamtlin lo cangka tein i ngol ding a si lo. Zei zeitluk in dah hi MMA ka luhnak ding ah hin sacrifice ka tuah si ahcun khin state pathum kaa ṭhial cang. Maryland ah kaa ṭhial. Maryland in ka hin Florida, zei New York mati khin a si i thil harnak kan ton tikah khin kan nih Laimi hi zei kan ti le cu har kan kan ing kho tuk tawn lo. Harnak hi in khawh hrimhrim a herh. Harnak le harnak kan in khawh paoh ahhin cun kan i timhmi lam cu ni nikhat ahcun kan tling kho kan tling te ko lai. Mah cucun mi nih na tuah kho le lo, na si kho le lo nin timi kha zum hna hlah. Keimah zong mi rak zum hna ding law atu ah hin vawlei cung promotion a ngan bik ah zei kan ti le vui nga tiang ring ah hin ka phan kho le lo. Hohmanh ka rak zum hna lo, keimah le Pathian lawng ka rak i zum i mi hi ka chunmang he mihrut bantukin ka rak i tlaih i ka nupi nih tha ka pek, ka chungkhar nih tha kan pek. Zei kan ti le cu innchung khar thapek le dawtu dawtu nih tha na kan peknak thawng in keimah zong lung ka lung a ṭhawng atu tiang hi ne hi hi dirhmun hi ka phan khomi si ti kha chim ka duh. Ka lawm. Christina, nangmah caan seh law ka lawm. Hika te hin te comment ah ka van relmi te cu U Ṭial Thang, atu MMA lawng si loin UFC te bantuk, wrestling te bantuk hna khin ta luh naa tim maw asilole MMA hin ta um peng um peng thai ding in naa tim maw? Luh luhnak caan ṭha hna hei ngei kho law zeitindah luh hna na lung a chuak te lai maw timi te kha chim awk a ṭhat si ahcun van kan van kan chim ko law kan i lawm tuk. MMA timi hi UFC khi MMA cu si cu cangah a khat kan i khat cang. Atu ka hi cu atu One Championship ah hin World Champion si ta ka duh e. Mah World Champion ka si ka si ta ka si ta hau. Mah hlan hi cu ka dang e kal cu ka tim rih lo. Atu One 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 Championship in ka um ko lai. Okay, a ṭha tuk kan i lawm. A si ahcun nangmah nih na hmuh ding tete a hlan ahcun teinak tam teinak na rak hmu na rak hmu na rak hmu i thazaang kan in pek aho paoh nih vawlei cung kip nih kan in pek i kan in uar tuk. Nangmah nih na feeling na feeling te van kan chim law. Teinak na van hmuh ti lo na sung hnu ah hin teh thazaang a ka petu fans pawl hi an zor deuh te maw na hmuh asilo le thazaang an ka pek chinchin tin dah na hmuh nang mane van kan chim ta law. Na feeling. Kei ka fan pawl he zei kan ti le cu mi dawt a kan dawt ngai a kan dawt thiam ngai. Ka sungh zongah thazaang a kan pek ṭhiamṭhiam. Mah cucun ka tei zongah thazaang a kan pek. Mah bantukin Laimi nan zapi te thla ka campiaktu si hna seh, mah cucun tha ka petu siseh, mah cucun tha ka pe lotu siseh, nan cungah nan zapi te cungah tampi kaa lawm. Hmailei zongah keimah zong kaa zuam chinchin rih lai. Kanmah Laimi chung hrimhrim in world champion kan si khawhnak tiang kaa zuam lai ti kha promise pek ve ṭhan hna kan duh. Na lehnak a ṭha tuk. A si ahcun Pu Ṭial Thang pakhat te hal kan duhmi cu atu Laipa hi kan van Laimi cu mihme kan si i vawleicung miphun vialte paṭhawngṭhawng he nan von i hmuh nan von i ton tikah MMA na von luh tikah hin Laipa hi miphun dang sinah MMA i ṭhuat dingah kan hme tuk asilole kan za ko ti zeitindah nangmah nih kan hme te mu asilole kan za bak ko Laipa hi miphun dang sinah zeitindah na hmuh? Kannih Laipa cu kan pum he nain kan lung ngan tuk cu. Lung ngan nih lung ngan le lungṭhawn nih MMA lei ah hin cun zei kan ti le cu tampi a kan bawmh khawh i kan si kho ve ko kan tuah kho ve ko zei paoh te Laipa cu palung ngan peng si cu kan pum he nan paduh lo kan si kan si kho ve ko kan tuah kho ve ko. A kong te pe me a seh pin de timi bak kha si ko. Kawl holh hi kei hi a chim balmi ka si lo. Kawl Kawl si zongah a tlonglengmi ka si lo natein khan Kawl thazaang a petu Kawl holh lawng a rak thei vemi thazaang a petu tampi an rak um caah khan Kawl holh kha kan thiam pek kan thiam lo pek kan von hal ṭhan ko le i ti theihthiamnak te kha aho paoh nih khan rak kan zoh u ti te kha von nawl ṭhan kan duh hna. Comment zong khan nan duhmi biahal awk tete kha von kan hal law ti caan kan von zoh chih te lai i nan comment biahalnak tete nan duhmi zong kha ka von in hal piak te hna lai san ka rak timi te kha von chim tak ka duh. A si ahcun ka kawl broken kawl holh in ka von peh ṭhan le i Ku Ṭial Thang ဒီလိုမထင်မှတ်ဘဲနဲ့ရလဒ်ကနော် result နော် result ကြားနေနောက်ပွဲအတွက်ဘယ်လိုအာရုံပြီးတော့ပြင်ဆင်သွားဖို့ရှိပါသလဲရှင် အခုကျွန်တော်အခုအာ gym မှာရောက်နေပြီကျွန်တော် gym မှာပြင်ဆင်နေပြီနော်အမေရန်အခုလည်းကျွန်တော် Vegas မှာကျွန်တော်သူငယ်ချင်းနေနေရအော်ဒီ Saturday ထူဖို့ကျွန်တော်သူ့လာကူညီတာဒီမှာ Vegas မှာသူ့ကူညီတာကျွန်တော် gym မှာရောက်ရောက်ရောက်ချင်းကျွန်တော် gym သွားပြီးအာကျွန်တော် mistake တွေကိုပြင်ဆင်လာပြီအော်ကျွန်တော်နည်းနည်းပြင်ဆင်ထားလို့ပြီးပြီပြီးရင်ကျွန်တော်အာဒါဟိုဘယ်လိုပြောမလဲ next next အတွက်ကျွန်တော်အာကောင်းကောင်းလေးဟိုကျင့်ပြီးတော့အာဒီဒီဒီလိုမျိုးမဖြစ်နိုင်အောင်ကျွန်တော်ကြိုးစားမယ်လို့ပြောချင်တယ် No no aw ka thei lo na. Yeah, vaya. Okay, ka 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 chim ko chim ko. No te ka Okay. ဒါဆိုတော့နော်ကိုတယောက်ထန်းကိုအားပေးနေတော့ချစ်ပရိသတ်တွေအတွက်နော်ပြောချင်မှချင်းတွေဆရာစကားလေးတွေရှိရဆိုတော့အာပြောပြောပြလို့ရပါတယ်နောက်ဆုံးအနေနဲ့ပေါ့ ကျွန်တော်ဟိုဟာအားပေးတဲ့ပရိသတ်တွေအားလုံးကိုကျွန်တော်ကျေးဇူးအများကြီးတင်ပါတယ်လို့ပြောချင်ပါတယ်ကျွန်တော်အခုလိုအားပေးသလိုနောက်မှလည်းကျွန်တော်အားပေးပါအောင်လို့ကျွန်တော်ဆုတောင်းပေးတဲ့အာအားလုံးကိုကျွန်တော်ကျေးဇူးအများကြီးတင်တယ်ကျွန်တော်လည်းဒီထက်ကြိုးစားပြီးတော့ကောင်းကောင်းကျွန်တော်လည်းပြန်ပြန်ထူးမယ်လို့ကျွန်တော်ပြောချင်တယ်ပရိသတ်အားလုံးကိုကျွန်တော်ရမ်းချစ်တယ်လို့ပြောချင်တယ် So much. A si ahcun tuni kan biaruahnak a rak kan zohtu dawtmi u le nau nu le pa vialte nan cungah kan i lawm. Hi hnu zongah thazaang rak kan pe rih ko u. U Ṭial Thang na cungah a thei tein kan i lawm tuk. Na caan aa tet tuk aa tet tot tuk ko na tein pal lo te bak in na rak kan na rak kan biaruah biaruahnak na rak kan telpi khawh caah kan i lawm tuk. Hi hnu cu vawlei cung miphun vialte nih upatmi si chinchin ko thazaang kan in pek tuk timi kha ka hin van sim tak ka duh. U Bawi nangmah nih conclusion van tuah law. Ṭha ko. Yeah, Christina, thank you. And kan i lawm tuk, Jill. Tial the Dragon Leg ti hin nang kha a min thang min si tikah khan e atu nai i hika zawn ka hawi Christina nih a chim bang khan hmailei March thla na fight ding zongah hin kan miphun nih thazaang kan pek timi kha chim kan duh i hmailei ah bia kan ruat ṭhan te la. E a kan zohtu hna CCN nan cungah nan dihlak cungah lawmhnak kan nei. Kan van bia kan van ruah ka kha vanlawng ah a ṭum ka bak si caah khan tlawmpal te Imphal cung zong a si caah khan tlawmpal connection kha um mi si. E na cung kan lawm. Tial, thank you so much for your time. Kei zong maka zon CCN nih a zungzal nan caan na kan pek. Mah bantukin biahalnak caan ṭha zong nan vun kan pek caah tampi kaa lawm ve ti kha chim ka duh e. Mah cucun pakhat te sponsor a ka duhmi nan um si ahcun Till the Dragon Lake thang sinah khan sponsor kong zeitindah si lai timi kha rak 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 kal khawh si Laimi sponsor a ka duhmi nan um ahcun. Thank you, thank you. Thank you guys. All right. Bye bye. Bye bye.